Lawat kungangda jaribond lawat koi Panthoibi jabani Ema Panthoibi Lawat ana aduna tawraga mamang saidagi hojabani aduga handakna anirak suboina Panthoibi jabani aduga koi lepa laitana su Panthoibi manaba koi thawrang jani numit kani harabo nong asise koi gise handak si numit tarene chupna koi ira thami thoram se Panthoibi jai numit tarene chupna Panthoibi jalaga ngasi si koi laigi thoram loisalaga ayuk matamda aduga si koina yaipa kongchana ma sinjaraga अभी मैं आना लाई था भाई ना कोई चिंता तो लाई से की सकपाल से कोई erolnungda tilhankhibagi थोड़ा से कोई नाम से तो जाबा लाई को बंदना नौकी बंदू कोई लाई की सकपाल से erolnungda tilhankhibagi थोड़ा से मां Bhamonleikai के आदि कोई के gaglacherra कौन सी की मुझे कोई Panthoibi चले मसी की पूरी ऐसा kathakhal हो ऐसा जब नंगा चले thank you Onda maka onda jani ho. Kapteru na kapteru ni. Kapteru ni. Guard ko siap buat nak. Guard masih. Semeru jam nongai jering si meru na ba. Sisi lai jero nungda sisi tilhankhibagi NUMIT. NUMIT. Do sahi kerek suba ya irat no sa handak sin. Koi irat pasai mamang cahi dagi horaga koi handak ani suwa ne. Oh handak sin ani suba irat ba. Koi imana san biradi koi matung cahi su cahi hudingi lepan ai dana koi asigi koi Ema Panthoibi se irat pasai koi catha namo huna jaga ne koi. Bagi undang-undang Bhamonleikai dari Lai Pulih Mutu Alam Menilai Palima Indonesia jadi Cina Pulih Mutu su ekonomi tikai penurut cari Panthoibi ragu kimai lagi ekonomi memang saya dasu ahal Panthoibi sakibagi su pun sudah laga ikoi lai thada bahaya ni yang mungkin ada lai sepal si erol lai zero tilhankhibagi thoram si hari Bhamonleikai si magda Panthoibi lagi ekonomi consider Panthoibi jagena thorang jali aduna ekonomi level ekana chahi gijo na Panthoibi jabada nungsi jana na information amat to bagi pungin ba ima gi lai thada bagi thoram si lai pe kuning maki sana na ba bagi khasi sindiri senjam di sekai ba aduga ekonomi mana madi Bhamonleikai gi erol sing miyam na mityeng pangbiba ahan sing na mityeng pangbiba miyam suruglang na changduna program jalba kisina super changduna na ba sidalang jalba na marutsai ngasi ekhoi gi Ema Panthoibi gi ekhoi na ngasi taret ni suba numit ki
Ima Panthoibi asi Laija erolnungda aikoina thadagadoriba ngasi numit pangthokadoriba thoram asida aikoigi maitai ngasi borak valley hairaga su khangnariba aikoigi leiriba maitai na tariba jaribond haina toriba mafam asida aikoina Ima Panthoibi kanano haina hairko matamda aikoi maitai gi jati traditional se mangkhragani haina ngasi aikoina thawai hakchang yauraga aikoina ima gi damakta aikoina ngasi Ima Panthoibi se aikoi maitai gi ni ngasi Durga Puja hairaga su mayang singna aikoigi Durga Puja hairaga maitai na aikoigi inat maitai gi traditional kauthoga ngasi mayang gi chana pathap chalona sida aikoina puraga tauba haibasi aikoigi wakhanungda aikoigi su ima haibado lei aikoigi su maitai traditional lei haibagi matungena aikoigi maitai gi ima gi irat thorom ama lei ima kanano Ima Panthoibi haibasi kanano hairko matamda Ima Panthoibi aikoigi so maitai traditional gi aikoigi program amada aikoigi Ima Panthoibi haiduna ngasi thorom asi pangthokjari ngasi all jaribond thaugal marup aikoigi leiriba thaugal marup tagi su ayaba yaujaraga ngasi program asi pangthokjabani aikoigi hailakandi district tagi SP laame DC deputy commandant deputy commissioner laami laktuna wahi maron manga taratang thalami Panthoibi haibisi kanano aduga Durga Puja gi maramda Panthoibi sigi meaning karino hairko matamda aikoina haibjaki aikoina Ima Panthoibi haibisi aikoigi maitai haina leiriba maitai gi society gi manungda aikoina Ima Durga ga sayong amatani haiduna aikoina ngasi aikoigi samasta Ima Panthoibi haina irat thoramjai haina adu aikoigi maramasi aikoina ID thanggatna aikoi maitai kumai si thanggatna si mayam manasi adubu asi hairaga matang asida iloi sinjare. Thank you. Cái thế này cũng rất là mát đấy. Đây đây. Ổn không ai được vậy?
Yep.